C'était super. Tu veux boire un verre? J'aimerais bien, mais je cherche ma copine. Bon alors, t'es où? Rappelle-moi, je m'inquiète. It's not like her at all to disappear without saying anything. Is your friend religious? What? We have a lot of cults in the archipelago. Cults? Le mec qui parlait avec Chloé sur la piste, c'est lui, j'en suis sûre. Je les ai suivis. T'inquiète pas, on va retrouver ta copine. Je vais t'emmener quelque part. On dit que c'est un lieu magique. Somebody tried to get into my room last night. Oui, t'es où? Vincent, je suis là.